binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natunan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. May aga sa ato mga pinilangga nga mga managpulamati, tugtog sa ato nalabutan sa tingog sa ato nga programa, kadalagan sa agrikultura diri sa Negros Occidental. Iniliwat ang inyong alagan, Lucila Perartilia, kag ang aton subong pangibulahan gid sa may aga ang aton mga kaupod sa Office of the Provincial Agriculturist. Of course, ini nga programa kinadulong sa inyo sa Department of Agriculture, Regional Office sa pagpanguna ni Executive Director Henry Cuter, kaupo ng iya duha kaya Technical Directors, ang Engineer Jose Albert Barobo, kag Dr. Peter Sobrevega. Ini man yung programa, kinasat Bansang Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson, kaupo ng iyang Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. And of course, ini nga programa gina-implementa gid sa Office of the Provincial Agriculturist. Kasi ni nga aga, matahong na gid ang aton nga topiko, no, tungod sa ari naman kita sa isa ka sektor nga partner ginigyapon siya sa aton sa Department of Agriculture, no? Dili naman kita nayon sa natawag naton nga sa sudan naman na sila kung istorya kita about food sufficiency. So subong naman nga aga, ato naman nga kilalaho ang aton kaupo diri sa Office of the Provincial Agriculturist, no? Na nag-implementar naman iya sa programa sa under sa fisheries. So siguro akong hindi ko gid pagpalabigon sa introduce ang aton nga partner subong nga aga, no? May agad sa aton nga kaupo diri sa Office of the Provincial Agriculturist. So akon nga ipakilala sa inyo ang division heads ang aton nga Fisheries and Aquatic Management Division or FAMD, no? Without much ado, gusto kong ipakilala si Sir Ruel S. Almoneda. Sir, good morning. I-greet natin ang ating mga managpulamati. Mayroon sa kanan sa paramati sa aming programa. Okay? So, sa tingin nga aga, sa akong ginhambal sa inyo, nga, ano naman sa special sector naman kita, no? Ang ato naman nga mga mangisda, ang aton nga mga fisher folks, no? Ang mga nagalibod sa isda, no? Sila naman yung atong tagaan subong sang atensyon or igtalipangon. Sining tion, atong ginabatian, kung ano naman ang mga programa nga kinadihon or gina-implementar sa Office of the Provincial Agriculturist, na pertenensya sa nga seksyon. So, magpamati ka mo tanan, kung tungkol kay dako man ini siya nga issue or concern sa aton man, hindi lang sa aton mga nguma, sa aton mga farm laborers, of course, tanang-tanang mga pumuluyo din sa Negros Occidental, bisan nga sa bilog ng Pilipinas, no? Ano man sini, apektuhan man sini sa sektor nga ginatawag natin nga fisheries, which is of course under man isa sa BFAR natin nga programa. Okay, so tumangutan natin si Sir Ruel sa ilang mga programa, kung nasubong ang mandatos, no? Ano ang mandatos ang Fisheries and Aquatic Management Division, ano ang ilang mga functions as an office? Sir? Ang unang kusina, ang unang division, ang unang Fisheries and Aquaculture Management Division, may aral isang tatlo ka seksyon na nagahandol sa tanan ng mga programa under sa fisheries. Ang isa diraya ang fish production section, ang isa ang Fishery Resource Management and Fisheries Post-Harvest section. Yes. So sa fish production section, ang yung nagadumala sa mga tanan ng production sa tilapia, mga fingerlings, mga fry, kada mo yung hinahatag, na-distribute sa mga farmers. Yes, nag-request sa office. So, ang mga farmers na sa akong kabukiran, sa mga farm na napangayo na sila libre. Hinahatag mo yun sa kwa. Kag since na wala kita sa maayo na lugar para butangan sa hatchery, may kita sa tie-up sa BIFA. So nagabuli kita na paggasto sa mga pag-maintenance sa farm. Dahil sa production sa fry, gani makahatag kita sa mga kliyente, sa mga farmers and fisher folks. Okay. Isa man sa mga obra under sa fish production, ang mga ang pagpatid sa mga production sa ato mga sa bango sa pispan, Sa pispan. kung kabuli kami technically, kung paano pagdumala, kung paano pagid
ang pamaagi kung paano makaganansya ang atong mga staff of directors. Yes. Sa pagit ang atong sa baybayo naman, ang pag-develop sa atong mga talabahan, mga pagpapulto sa bridger, at ibang pa ng mga heliputol para mapatulan na ako sa instalasyon ng mga stages o under na sa mga seksyon. Ang isa sa pinakadako, ang dako ng mga pag-importante ng mga papel para sa Fishery Resources Management seksyon. Ini na seksyon, ang muli ang nag-handle sa pagbulig sa aton mga local government unit ang munisipyo ang syudad. Pag-review sa ilang mga ordinances. Yes. So pagbulig sa ilang mga pagbulig sa mga technical na assistance para sa mga ilang marine protected area, Okay. pag-manage, pag-establish, o pag-monitor underwater, and then sa law enforcement, dako ang papel naton sa pagbulig sa ila na mapaayo pag maging may strengthen pag mapabastog ang ila ng mga activities sa fishery law enforcement sa mga bantay dagat. Kaya dira, ang probinsya, kaya sa opisina sa provincial agriculturist, bahatag kita sa mga equipment. Mga GPS, kung ano pag mga equipment, makabulig sa ila na operation sa bantay dagat. Ang isang kaparte niya, aside sa pagbulig sa local government units, sa mga siyudad, sa mga munisipyo, ang isa kang importante na parte diriya, ang atong assistance ang ginahatag directly sa mga fisher folks. Okay. Kaya sa fisher folks, under niya sa mga Fisheries and Aquatic Resources Management Council or PANSI, na ang dahil nag-require na ang kada coastal LGU, mga city and municipality, dapat niya makaporma sila kung maka-organize sila sa PANSI. Okay. So, diraya kita ang Nag-assist. Yes. sa public kita. Kaya isa na, gani ining ato na fisher folks, may aras ang direct participation sa management and protection sa ato na baybayon. Kaya siyempre ang ato ng isla nagasalid sa ating baybayon sa Yes. So dapat may aras sila sa participation da. Hindi basta-basta makapasar sa ordinansa ang isa ka munisipyo o syudad kung wala sa consultation sa mga among council. Okay. So isa na yan sa mga korda. So naghahatag magkutasan kung ano ang kailangan nila sa mga institutional development, sa fisher folks, hatag magkutas ang assistance para sa ilang livelihood. Kung ano pagid ng mga kailangan sa atong mga fisher folks sa people's organization. Another section sa ato na sa among division, ang mga fishery post-harvest. Post-harvest, yes. So, base sa research, sa mga findings ng ato na gobyerno sa mga pasilya, na ang piskat sa ato mga isda, almost 25% sila nagkakadto na yan sa wala, ng waste bala, mga post-harvest waste. So, amo nang target natin ma-reduce. Kaya kung mapanahon natin ina, bisa nung wala sang livelihood, ma-increase ang ila ang ila na income. So, parang sa post-harvest kag value adding, ginabuligan natin sila, gina-train sila kung paano pag-handle sila, alin sa dagat, pagkasubaybay, pag-udan nila dalo sa market, kag ang parte sa ila mga dako, mga fish cuts, hindi na yung kung anong mabiling lang sa market, amo na yung i-process nila, kundi pagka dako nila, na-allocate na din na yan. Yung tutuan natin na parang pag-handle sila, mga deboning, nakatagit sa mga training, tapos yung mga canning, sardine making, mga muna, tapos mga processing. So kung ano pag yung mga kailangan nila dahil mga equipment, hinahatap yung tagaan namin nato na sila sa ang mga organisasyon. Ang niyara kita sa mga tagaan sa mga freezer, mga pressure cooker, kagdamo pag yung mga packaging material, mga ginahatap na sila, ganun ma-improve ang ila na marketing ang ila na produkto. So hinatanan niya, ginahimo sang division. Niyara pagid sang isa ka special na unit na ginahandol ang among division
Amo na ang Marine Biotoxin Testing Center. Yes, okay. Very Kaya na yan, ginasecure sila ang safety sa ato na seafood consumer sa food. probinsya. Oo. So ang tanan ng mga sila, ang tanan ng baybayon, ginamonitor na sa atong opisina, galing mabala naton kung hilway pa bala o libre pa sa mga toksin ang ato na baybayon. Okay. Kaya na, kung wala kita sa amuning mga pamaagi, it's either hindi natin mapagawa sa atong probinsya ang ato na seafood product, dagdago sa Manila, kay gina-regulate man na sang national government. Yes. So nagasubmit kita sa pansina, sang report. Yes. Military So, report. every month, every week, ginakandak na yan. Ang tanan ng mga na coastal area, ginakuha na sang sample. Kaya makita natin kung may ara sa sang places, sang handful algarbon nga ginatawag natin na red tide. Red tide na. So ang tanan siya, pati ang pagnason, ang tubig, itanaw natin na gani makakuha natin na libre ang tanan. So gani, baguman lang magtaas ang toxicity sa atong baybayon o ang atong mga seafoods, makahatagan na yung isang warning. Yes. So, this is very important, sir, no? Kaya siyempre, ang aton nga mga konsumidores, mga nagapamati, of course, nagabaka na sila sang isda, sang pakinason. So, namigid dyan nga may kita sining function sa opisina because ma-forward sila or tagaan sila dahil sang warning before pa magalala ang sitwasyon nga may mahilo na, no? So, very good gila, sir, nga function ang ginaobra ninyo. So, going back, sir, sa enforcement sa aton ng mga laws regarding sa protection sa aton sa mga baybayon naton ng mga areas, coastal areas. Ano, sir, ang ginahatag naton nga training? May ginaan na bala kita, sir? May ginakanda kita nga regular nga training or refresher sa aton mga bantay dagat para nga maka-perform well sila sa ilang obra? Yes, every year naghahatag ito sa refresher course para sa mga existing na bantay dagat. Ang naghahatag ng kita sang deputation training para sa mga bako. Okay. So bako na sila ma-deputize sa mga mayor, pag mahimo sila na bantay dagat, dapat makapasaraan na sila sa training na ginakandak sa ating opisina. Okay. So kay kasi may isa kong kakilala, no, nga ano na siya, inang former sa nga seaman. Gusto siya nga ang iya balang knowledge sa dagat, gusto niya ni-apply sa iyang locality. So mamangkot siya kung paano ko nung maging membro sa bantay da. Ano nga proseso ko, no, sir? Paano ka makasunod na? Kay very passionate din siya nga gusto niya makabulig sa aton sa So ano ang kinaandan nga ginaobra sa isa ka tao kay interesado magsulod sa Pwede siya makikamot sa mga mayor, pag Okay. mag-volunteer siya na ma-intraman siya. Yes. So basta mabatunon nga sa mayor, alam mo mayor ang nakabuot siya kung Yes, sino yes. pasudlo niya, kay ang poder sa mayor, amo niya ginapahulamin sa bantay dagat, Okay. dahil mag-exercise ang power. Yes. So siya kita nagapili sila. Ang exclusive niya na poder sa mayor, hindi niya pwede na ang iba ang Mahinga. Okay. mahinga. So kasi nga, gani, kung makakuha na nga niyang mayor, may araw na siya sa grupo na nagkakaibong na grupo na luyag niya mag-training. So Contact ka sa office. Sa office, gani mag-conduct sa training. Yes, okay. So, gani ka na, masubong siya nagapamati nga, muna bala sir sa proseso. Anyway, going back, sir, sa atong bala sa pag-monitor sa mga baybayon. So, usually, sir, sa atong experience sa madugay na naton nga experience dito sa office. Usually, sir, ano nagakatuhaw ang red tide ng mga binulan sa tuig? Ano na siya? Usually, Sa muna, pwede natin kita makahambal na ang mga amuning chimpo, ang mga chimpo na, magwa ang red tide. Pero subong, kaya ginahambal natin, may climate change ko, no? Yes. So makita natin, ma-experience natin, na anytime gainit, nalawig, anytime nga bisang tig-ilinit, Ulan. So, hindi na kita maka-pinpoint subong na makahambal na amuning season sa tuig delikado na magbuwan-buwan. But normally, nagkatuhaw may ang red tide. Pagkatapos ang long dry season. Okay. Long dry season. Pagkatapos sila nagka-transition na siya, nag-ulan-ulan na sumunod na ulan-ulan, di lang nag-develop kung may ara, di man kung makandil man, Makastandi man siya, siya,
ma-bloom na siya. Okay. So kung magsigi-sige na siya, that's the time na makatipon siya sa nakakaigong na hinuon toxin, kaya ma-contaminate niya ang atong mga pagkaon sa baybayon. Yes. Usually sir, if there is an occurrence ng mga amo na, ano usually ang aton, aside from monitoring, may mga may mga preventive measures of course, no? But at the same time, ano gid bala sir ang ginaubra sa kung may ara na sa sang malawig na adi. For example lang, no? Wala kami hambal nga may ara sa mga sitwasyon amo na kita nag-discuss lang sa mga posibleng sitwasyon. Normally, kung may red tide, hindi natin siyang pugan. Okay. Yes, Ang mo lang natin, that's why may harap kita sa monitoring. Kaya natin monitoring, ang muna yung tinatawag natin na early warning device. Yes, oh. So basta galing magpampa, nubo pa lang ang numero, o nubo pa lang ang toxin sa baybayon, makapurwan na kita dayon. Mm-hmm. So ang mga mayor sila, o ang gobernador, mapagawa na siya sa executive order, na it's either ma-warning siya sa tanan ng mga mangingisda kag sa tanan ng mga consumer sa ato na mga shells kag seafoods, yes. na magkakanhagan sila konsumo sa mga amuning klase pagkaon. Okay. Pero kung nagtaas na gid kag nagsulod na gid sa mga mataas na sila ng level, gina-quarantine na gid niya. Okay. Hindi na kita pwede magpadala sa mga amuning klaseng seafood sa Manila. So sa market ginabawal na gid na. So minsan ang pagdakop sina, pagtipon sa mga shell pieces, ginabawal na gid na. So amo lang may mahimuta. And at the same time, kung may aras ang amo na yan, ang local government yung nakaplano man sa ayuda para sa mga apektado. Wala man pinaka-importante sa no. So pinatagan usually, para sa nagligad, nag-positive ang bakulod, gintagaan nila sa assistance ang mga fisher folks na apektado. Yes. So, kamo lang na mahimumaton. Hindi man na siya magdugay kung amat-amat manubo naman siya. Okay. So until such time na libre naman siya, kay regular man ang aton monitoring, mapala natin kung naganon na siya. So, ay alaw naman liwat ang pagdako sa mga mga. So, dito sa by nature, gahil na siya on its own niya ang ano ng dagat. Kaya actually, ang konsila niya, daw living organism man sa. Yes, oo. So, nagdadamo ang iya populasyon, o sa mga tapos mga matamat na daw naman sa. So, ako na gali nga cycle. So, anyway sir, sa atong subong experience dire sa Negros, may mga going back naman sa mga aton man sa mga dispersal program nato, no? So, I heard nga we have this sa naman sa grupo sa aton nga mga shellfish racers or growers naton. About sir, pag kita subong ako ang diwal blaster, ano na siya ka potential nga produkto naman dali sa Negros Subong. Actually, ang Juan, dubi na siya nadula sa Negros. Sa 2007, nagpagawa kita ang probinsya naglaon sang project. Nagkuha kita sa mga seedlings sa Diwal sa Rojas. Sa Rojas, okay. Pag receive na ko na sa Baybayon sa Negros. Alin din sa Bago, pakanto sa Binalbagan. So, nag-receive kita na. So, after that, a year after, nagtuhaw na. Nagbuwa ang the first time naman liwat, na nagbuwa ang Diwal. So, ina niya, nakita na niya sa ang lingguan sinahalin sa Pulupandan, hasta sa Pontevedra. So, ang unfortunately, dito sa iba ng mga tananan, wala nabuhi ang Diwal. Okay. So, but since naging abusan naman nila, ang dalong sang dagat ay nag-operate naman mga commercial fishing, ang pilir, nalabugay naman ang dalong. So, pila naman katuig siya na nadula. Okay. But, still, ang may mga nabilinda na mga nabini, pag-ayon siya na kada banwa sinaya, may na-establish sila na fishery reserve. Okay. Nagdilaya, hindi mo pinakandog. Yes. So, aral lang masaya, hindi lang sila kapadamo na commercial average ang pare sa matabok subo. But since na may mga banwag niya kung nagpabilin, na stricto sa pag-regulate sa nila na baybayon, nagagawa niya sa from time to time. So, pare sa natabok sa dulid subo, nagkuha naman siya. Okay, very good, no?
inaya, ang pagbuwan niya, suppose, pwede nga na magsugod sa kung anong Pontevedra, sa Pulpandan, depende na during ang sang water flow, during the time na nag-produce ang itlog o sang spots ang amunang ng shell. So kung ang kuryente abi halin sa Pulpandan, nagagawa ang ila na kuan na itlog. So ano na sa hinigaran, so malapit niya bisan hinigaran ang kuan niya. Dugin tanom sa sang tubig mismo. Ay na pag ang shell pieces, kung mangitlog na siya, ang tawag siya spots ang mga sigling na balat. Gano'ng taon na siya nag-floating. Okay. So, anuro na siya sa tubig. So, ang iya na pag-bloom siya niya, depende niya kung diin ang dalon siya sa kuryente. Muras galing magsugod na tig-a, kung mag-develop ang shell. Nabukat na siya. Kasi madagdag na siya. Okay. So, subong niya, amo na sa tulid ng subong niya, kamahan sa mga laki kadalako. Yes, oo. The 400, sir, ang kilo na kita natin. Pag-establish natin sa kadiwa ni Anit kita sa lago, no? So, kadamo dito sa... May kung lang kami na part, supposedly sa original namo na plan, may develop ang post-harvest. Yes, ang aspect, yes. Not necessarily process siya, but luyag lang natin tani na pag-harvest siya na makatingер sa dutay. Para sa balasang iskalok, so makita natin iskalok, makakuha natin niya, na-process na siya naputos, nakakas na ang isa niya kasyel, tapos na pwede mo siya ma-pressure. So ikaw na, may ara kami nasubukan na, kani mo ito na dahil sa nagligan, ngayon namin i-revive subong, kaya nakita namin na, kaya gani hindi mo na nagadali ang ato na fisher folks na ibaligya. Kaya damo na kung nagadamo ang number sang diwal sa nakuha nila yan, since na perishable na siya, mabarato na siya. Yes. So kung amo nang mapa nato niya, at least ma-maintain natin. Kasi magnubo-nubo sa more attractive na presyo. Pero mapa na siya, kaya hindi na problema kaya matino na. Yes, sir. Kaya sa ito nakita ang challenging na part na ang pagtinlo, no? So, siguro, siya i-integrate kinato na sa aton nga mga growers nga sila gid kay balo sila nga magtudlo sa manugbakal or otherwise ma-process na siya nga daan nakakas ng iyang hiko nga ready to cook na for the consumers. Amo lang luyag na mo na ito. Luyag na ito na introduce na sa market na pagbakal nila ya, ready to cook na. Yes, so namin na kayo mga yan. Wala na hindi ko na mapapay. Wala mo, very disappointing na sa isa ka consumer. Ang pagbakal mo niya, ang sabaw na higupon mo, may balas. So, amo na napapag mo. Another thing to consider sa atong programa sa dispersal naman, no? So, kabalo kita ng atong mga farmers, no? Gusto din nila nga magkaroon sa dutay nga backyard nga fish pond sa ilang nga mga area. So, paano sila, sino sir ang pwede nga maka-request? Paano kita maka-request sa opisina? Kung gusto natin nga magkaroon sa fish pond or mga tilapia supply sa aton ang nga community or sa Panimalay? Depende na siya sa kwan. Kaya kita ya, ang OPA, mayroon na sa mga assign na mga technician sa kada banwa. Yes. So, pwede siya magpaagis ang request sa mga mga technician or pwede man siya kahimusang request niya dito mismo sa opisina. Yes. So, pagkatapos, schedule lang na yan kung available na para schedule kung saan nila makuha. Pag tudluan na pag-abot ito, tagaan na yan sa on-site na training kung paano niya palako, kung paano pag-culture, pagbantay sa amunang buhay. Yes. Pag-evaluate natin na sir, ang before na tagaan sa fingernail, tapos kina-training. So, para gali sa atin mga managpalamati nga interesado, no? Pwede ko maghimo sang sulat, i-address nyo lang sa aton nga provincial agriculturist. Dr. Edmundo Raul Y. Causing, provincial agriculturist, Office of the Provincial Agriculturist, Bacolod City. Kang dalon niyo sa office ang inyong letter, kang ibutan niyo dito nga gusto niyo sang fingerlings, kang butakan niyo please sa inyong contact number para nga ma-post naman ka makontakon kung in kaso ma-ready na ang aton nga fisheries division to conduct sang validation, no? Evaluation sa inyong fish pond kung ready na for hosting na sa stocking na sa aton nga tilapia. So far sa subong ang ginatutukan yung ninyo sa
opisina kung ano ang programa subong ano may ara siya urgency to implement. Wala man kami siyang inapa ng mga kung ano. Regular programs, yes. Tanay mga regular program. Wala mo sa fisheries niya, halos tanan niya priority mo. Yes. So, hindi ka pwede magpabaya sa fish production. Napagdungan sila sir, no? Kapagdungan siya. Ang pinaka-budlay lang gani, pati sa fisheries yun na pinapatuman sa probinsya, ang pag-develop natin sa fish production dito sa coastal area. Yes. Kay wild ang nato na consider niya, ang hindi parehas ang aquaculture na pili ka stock sa mga isda tapos i-harvest. Hiya, indirect ang atong intervention. Kailan lang, kahit ukon mo anay ang baybay, himuon mo anay na mas livable Yes. ang ato na baybayon, galing magdamong isda. So that's why, amo lang ganayan, amo lang ng pagmahamal kita na may potensyal na makadako sa mas damo-damo ang ato na mangingisda. Hindi niya pwede na parehasang ko na ang balon mo lang na ito, tagaan mo siya sa net, Control mo yun. tagaan mo siya sa net, tagaan mo siya sa baspog na, dalag ko na nasakayan, gani makalang, mas madugang na siyang pressure sa ato na pangisdaan. So dapat, ang ako niya, may makuha ka na isang conservation and protection. Yes. That's why nga kita sa law enforcement, tapos conservation, ang mga marine protected area, tapos pagbantay sa atong baybayon, mag-ayo pa din ang ato na ecosystem sa atong baybayon, gani makaproduce kita sa habitat niya namin sa mga isla. So, when it comes naman sir sa protection sa atong ng mga coastal areas, ano nga mga activities, like for example, katayat kita sa LGU to do planting sa mangrove sa coastal areas. Paano natin sila sir gina-encourage to do these things? Actually, ang mangrove planting or mangrove reforestation, although naara na sa mandate sa agriculture, sa probinsya, ang nag-implement sila yan, PEMO. Ang PEMO, yes. May na kami mag-encourage sa ila na implement as part sa ato na program. Pero ang pag-abot ng actual na mangrove reforestation, pag-establish ang nursery, ang PEMO nagabulig sa ila. So ginatawag nga nga partner din sa programa, no, ang Provincial Environment Management Office, no. So partnership nato din kay syempre ang tanang nga opisina sa probinsya, sa Kapitolyo, no, nagabinuligay na sila para gid nga ka-deliver kami sa inyo sa namin gid nga serbisyo. So time check nato na subong ano nang aton nga oras dira. Okay. So, sir, any message pag sa aton mga listeners subong before naton matapos ang aton nga hinun-anon sa imo sa Fisheries Division? Isa lang mapagod sa kung ang basta gani ang problema nato sa baybayon, hindi ka mo karekta na magpalapit sa office ng Provincial Agriculturist o makadto ka mo sa Fisheries Division sa mga opisina, gani maka-responde kami kung ano mga kailangan sa nato na baybayon. So, thank you very much sa imo sir nga Chimpo diri sa paghatag sa mga impormasyon naman parte sa aton sa Fisheries nga Division. So, sa inyong mga kamot, nagasandig ang kadalagan sa agrikultura. Ini ang inyong alaga, Lucila Perartilia. Madamang salamat sa inyong pagpamati kang mga kita na naman kita sa dason nga simana. Aban, Sinigransi. Action! Radio!